Ondo maiona kaima pambe fumi, kaima pambe fumi, radio pambe fumi, ondo zanu katimure, kaima pambe fumi, ona makauya muZimbabwe, baku Britain, baku America, baku France, baku Canada, baku Germany, vakatanikwa nenzara, iwa pambe fumi, ngaone Zimbabwe, Afrika yevatema, ere muganga, yetuka izu watema, undo mkurumbira, ere wapambe fumi, ere gana, ere wapambe fumi, akatanga kave Zimbabwe, muganga tigarizane, mpambe fumika otorama, iwa wapambe fumi, Zimbabwe katoitaona, otoona toiswa mjeni, amwe weiswa mkini, amwe weura, wapambe fumi idi makaipa, maza wapambe fumi, atisombere ngwengwe nezindege, makambe watema, yakuyenda kuitapa, iwa wapambe fumi, Zimbabwe katakala chizi, maza wapambe fumi, mukaona muwengoda, alepezwa kudzokera kwa chaka kunonwana, amasango anozuranza, basi chama anonyepa, basi mino akapenda, basi manza anokuyana, wakati vane usimbe, vanokoita sekurodza, ekulokwenya veZimbabwe. Without armed struggle, there would never have